Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no ces tsis muaj dab tsi, kuv mus puag tim pas dej nra dej, kuv mus cuab ntses. Tam sim no ntawd ces kuv ib leeg xwb, kuv tuaj txog lub pas dej no kuv cuab. Tom tej no los lawv kuj tuaj ua ntses thiab. Muaj peb leeg xwb nkaus li puag tim no lawv kuj ua ib tug. Tom no lawv kuj ua thiab. Nag hmo ces thiab tag kis no los nag loj loj heev li, ua rau dej ntawm no puv ntau heev kawg nkaus. Kuv kuj tsis paub tias yuav muaj ntses los tsis muaj, tiam sis kuv ib leeg xwb ces kuv meem cuab seb puas muaj los tsis muaj na. Kws ntsuab xiab na, pob kws mas zoo kawg nkaus li. Kuv ib leeg xwb ces yuav ntawm kuv thaij tseem los rau peb. Tam sim no ces kuj lig lawm thiab kuv los mus tsev. Hnub no ces kuv ua los tau tsawg kawg nkaus, kuv ib leeg xwb tau npaum no xwb. Tej zaum ntshe kuj txaus li ib pluag lossis ob pluag xwb. Tshav na, thiab kuj yog ntses me ntau xwb, tsis muaj ntses loj. Sawv daws kuj nthuav kws tag nrho lawm. Nag kawg nkaus na, puag tom no lawm na, khub qhov puag tom no los ntawm na. Roob hav zoo nkauj kawg nkaus na, ib lub tib kiag ib lub pob zeb pob tsuas xwb peb tej no. Zoo nkauj kawg nkaus na, ib lub tib kiag ib lub xwb os.